stage one, Mr Speaker. This is just the end of the beginning. E te Mana Whakawā, e tū ake ana au i tēnei wiki o tāua mātou nei reo rangatira ki te whakamana ā tātou nei reo. Hoi, kei te weriweri au i roto i ōku nei hū, he tino pēpi noa iho ahau i roto i tō tātou nei reo. Hoi anō, koina te wiki ki te karawhiua, kei te whaia te ara o tō tātou nei reo. Hoi anō, kei konei au. Ā, e te Mana Whakawā, ā, kei te tautoko au ā te kōrero o tēnei ā, ā, ā hoa, ā, tēnei Minita, ā, te Hōnore Kelvin Davis, ā, ka huri aku au ōku whakaaro ki te tuahine, ā, ki te tuakana a Willow Jean i tēnei wā taumaha, ā, otirā, ā, ki tōna teina, ā, ko Season Mary, taku tino hoa, ā, mai te mahi o te ture, ā, ki a raua māmā, ko Adrian, ā, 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 o Nandi, ā, ā, i tēnei wā taumaha, tino taumaha ki a rātou, ā, hoi anō, ā, kai a koe te pāpā i Barry, Ā, e takato moe mai rā. Ā, hoi anō, ā, ka huri ahau, ā, i tēnei taupatupatu he, he kaupapa tino whakahirahira ki ahau, ā, ki te whakamana ngā, ā, kui mā, ngā karaua mā, ā, i, i ngā wā i mua, ā, i te whakarauoratanga ā tō tātou nei reo. I ngā kura, i ngā kōhanga reo, i ngā marae, i ngā wāhi katoa, otira kei muri i tēnei whare, ka ta haramai ngā iwi mai, mai ngā hapū, mai ngā iwi katoa ki ta haere ki tēnei whare, ki ta pātai atu ki ngā mema o tēnei paremata ki te kite ā rātou reo, ki te whakamana i te reo, i te ture ā mātou nei reo, hoi anō. Ā, ka, ka titiro au atu ki ngā hua o ā rātou nei mahi. Ā, kua kite au i taku tamahine, kotahi tau ia, kua hiwa i te rangi. I te, i, i, i roto i tana haerenga i tēnei ao, kei te, kei te, kei te uh, whakapuawai, uh, kei te whakapuawai, kei te hikoi tonu i ngā reo e rua, uh, te reo Māori me te reo Pākehā. Uh, koina te mahi o ngā, ngā tangata tino maha ā, e, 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 kua haere i mua, ā, me te whawhai mō tēnei take o tō tātou nei reo, ā, kei te titiro ki ngā, ki ngā kura, tino maha ngā, ngā, ngā tamariki kei, kei, kei roto i ngā kura. Kei te titiro ki ngā, ā, ki ngā, ngā taupatupatu, ā, te manu kōrero, ā, i ngā kura, i ngā wāhi kei, ā, ā, i a, kei roto i Aotearoa. Tino maha ngā, ngā tamariki, tino maha ngā rangatahi, ngā taiohi, ka ta haere mai, ka ta haramai ki ngā, ki ngā kura kātoa, e, e tino, e tino kaha rātou i tā mātou nei reo. Hoi anō, ka tahuri ahau ki te, ki ngā pūwaha, Ki ngā pū whaikaha i te reo mai rānō. Ā, nā rātou te reo e manaaki i te aki hei taonga tuku iho ki ngā, ki a Ngāi Tātou o Aotearoa whānui. Hoi anō ko wai ēnei rangatira? Ā, kāore e ārikarika ngā ingoa o ngā āmorangi e tū, e te reo i roto o ngā tau, ā, kua tuhia ki te rae o mātou te hunga ako. Engari, ā, e tika me mihi ā Māmona. Ā, ki a rātou i whakahua i te reo i te kura i ngā tau o mua, ahakoa ngā kino i whai ake. Ā, ki a rātou e whawhai kia tū te reo Māori hei reo ōkawa o Aotearoa. Ki ngā kuia, ngā koroua rātou i kaha whakatinana i a mātou tikanga i runga i ngā marae hei tauira i te iwi. Ki ngā kairaho, kaiako i ngā kura katoa. He aha te kai o ēnei, o ēnei rangatira? He kōrero, he kōrero. Ā, nō reira, ki tēnei whare ki te whakamana tō tātou nei reo, kei a koe e mārama tēnei te, te mihi, nō reira kei a koe te mana whakawā tēnā koe. The Honourable Nicky Wagner. Thank you very much, Mr Speaker.